Hallelujah. Tuzan chan tiang kan nunnak lam kan hruaitu kan biakmi kan Pathian Jesuh min thangṭha si ko seh. A hmasa bik ah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Mika hmun ah kan pastor te zong an um, kan pa le tampi um hna man selaw tuzan chan ah chan sunglawi taktakmi kum hlun a dongh zan ah keimah caan an ka pek caah caan a ka petu nan dihlak cungah le rian a ngeitu nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei timi zong kha vun chim than ka duh. Cu lawng cu si loin tuzan ah hi hmun ah a rak chuak khomi Pathian a thangṭhat khotu nan dihlak cung zongah lawmhnak ka ngei timi kha vun chim ka duh. Nihin nang le kei kan theihmi thawngṭha, kan ngeihmi biatak nihin ah nang le kei nih kan ṭhutpi sawsawh ding si ti lo. Nihin ah nangmah thawng in tah ahodah a nun na thlen? Nihin ah keimah thawng in tah ahodah nun ka thlen? Andrew cu ila ai lak i a naupa Simon Peter cu a kawl ti. A kawl lawng si rih lo. A tuah rih. A va hmuh tikah a au i Jesuh sinah a hruai ti. A min thangṭha si ko seh. Nihin ah nang le kei lakah tah kan siaherhnak hi zeitluk in dah a ngan? Kan siaherhnak hi zeitluk in dah a hmet? Kan theihmi thawngṭha lawng si lo. Cucu Pathian sinah a hruai khotu kan si maw? Jesuh he mi kan i tonter kho hna maw? Cutikah cun vun zoh hmanh u. Bible ca chungah kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh ti ahcun a petu a hmutu nakin ti a petu sinah thluachuah um deuh ti. Andrew nih Simon Peter Bible ca chungah sin ai ṭial lo mu. Andrew nih Simon Peter kha Khrih Jesuh Khrih sinah a hruai i Jesuh he ai tonter tikah kanmah kan Lai thuak in vun tuah chim hmanh u. Andrew kha zeitluk in dah ai nuam hnga? Andrew kha zeitluk in dah ai lawm hnga? Simon Peter nakin khan Andrew kha ai lawm deuh dik si. Cucaah nihin ah nang nih mi pakhat caah thil ṭha na tuah tikah na tuahpiakmi pa ai lawmhmi nakin nangmah nai lawmhmi ngan deuh mingthang ṭha si ko seh. Cucaah nihin ah ka chimmi cu si nun sian timi cu cucu si. Atu nai Baibal ca chungah kan relmi kha van zoh tuah hmanh u. Na lungthin kha i veng tuah ti. Cu na lungthin ah cun nunnak cerhti pi cu ka chungah cun um ee ti. Nihin ah nang le kei kan lungthin chungah hin nunnak cerhti i ngeimi kan si ve maw? Vai ah nai ah apar nu te nih Christmas an kan tuahpiak. Eh, Christmas an kan tuahpiak tikah kanmah zong kan i lawm tuk ve ko. Khrihfabu ho poah kan i lawm dih lai, member kan i lawm dih lai tiah ka zumh. Asinain cucu kanmah nih kan i lawmhmi nakin apa nu te an i lawmhnak kha sang deuh. Zeiruangah anmah thawngin mi nih Pathian kan thangṭhat khawh tikah anmah an i lawmhnak kha kanmah nak an sang deuh. Thaizing zongah Pu Rung Vung te nih kan tuahpiak lai. Pathian nih thluachuah pe chin hna seh. Kanmah i kan i lawmhmi nakin kumthar kan i lawmh a kan lawmhpiaktu i an i lawmhnak kha nangmah nak ngan deuh. Hmaikum zongah atu kanmah chungah ahodah a ra ṭhan te lai? Mi ca i kan tuahmi vialte hna hi Pathian caah kan tuahmi tu si. Mi nih an i lawmhmi nakin a tuahpiaktu nih ah khan lawmhnak a khat deuh. A min ṭhangṭha si ko seh. A voihnih ah kan relmi ah khan va zoh hmanh law zei na si cun na nun kha va siang law na sifak lai lo ti. Na nun na sian ahcun na sifak lai lo ti. Zei ruangah dah kan si hi a fak tawn hnga ka ti kan nun kan i sian lo tuk ruangah maw si hnga ka ti. Mi kha va bawm hna law nang cu bawmh na si ve lai ti cu phung phung phungthuk bia kha cu cawnpiaknak lawng te si mu. Mi na bawmh ahcun nang kha bawmh na si ve lai. Mi na cawisan ahcun nangmah kha cawisan na si ve lai ti khi dawh si ko cu. Mi kha na ṭhumhchuk hna ahcun nangmah zong kha ṭhumhchuk na si lai ti khi a si ko. Tahchunhnak ah keimah nih mi pakhat ka cawisan tikah keimah kha kai cawisang ve. A ruang cu mi, thil pakhat mi cu chim lo mu thil pakhat kan cawi tikah a cungah ka thir ahcun keimah kha a cungah ka kai ve. A tang ka ṭhum ahcun keimah kha a tang ah ṭhum ve ka si. Nihin ah kan nunnak ah hin mi cungah siaherhnak a ngeimi nun a ngeimi si u si law tukum in atu hi kumhlun a dihnak dingah nazi tompar te hlong duh cang. Kumhlun kan kalnak chung vialte ah Pathian nih lam kan hruai i amah ai bochanmi kan si. Thazaang bak loin hnangam dai tein tu kumhlun kan dongh lai. Kumthar kan kalnak mi ahcun biatak nun a ngeimi le siaherh nun a ngeimi si u si law mi cungah zawnruahnak ngei in Pathian thluachuah a comi kan si khawhnak dingah kan chimmi kan zapi te caah Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.